Nkole Media TV twakwakiira webare kutukunda buzima oteebwa kutusubscribinga ate otusharinge hamwe otulayikinge. Nakwakiira erizooba natayayisa Pastor reka twakureho atugambire ebi akukora n'ei akuruga. Pastor twakwakiira. Yeah, amaziina nibanyeta Apostle Fredrick Musasizi. Ndi founder kandi nyebembera obuheereza bwa Conquerors Prayer Home International Ministry kandi niitwe abakutandika amachachi agu bakweta Miracle Home Churches so abakuruga Isingiro, Rakai and, and Eastern so yeah Mukama atukozire gye nitumusiima ahabw'embabazi ze. Okay pastor obuheereza okabutandika ryari wabumaramu bwire ki? Oh yeah nkatandika obuheereza At early age amagara gangye nkagaha Kristo nkaba nyine emyaka 12, 12 years, natandika kushaba Ruhanga yanyeta, I just had a call of God in my life, so ku najoiningire ishomero Kampala, so that's when my call grew in Scripture Union, so 2013 that's when I went ahead natandika my first church ahantu nibayeta down Kyangwali, Hoima district now it's Kikube district now mm. as you're going to Kyangwali mm. yeah so nibwo natandikira obuheereza mm. so yeah nishemererwa mukama that yes yeah, recently I was celebrating 10 years okay. in ministry yeah okay. obuheereza bwawe bumaramu emyaka ikumi 10 years wow that is an achievement yes. It's the grace of God. Okay. Yeah. Aha, iwe nka pastor Turiyo nituhendera omwaka 2023 turiyo nitu welcominga 2024. Iwe nka pasita ogu omwaka wagureeba ota? Ogureebire ota? This year I can say omwaka ogu gubaire guri ogw'amaani. Hariho ekintu kimwe eki ndikukira kugambira abantu, hariho eki barikweta okusetinga goals, abantu baine different goals. Hariho omuntu orikugira ah omwaka ogu gubaire ni mubi ahabw'okuba abaire naateekateeka maybe okwombeka enju tiyaayombeka kwonka ningira ngu omuntu yaaba aine amagara nikikira byona you know so kwonka omwaka ogu to me it has been good sorry to those who have lost their loved ones kwonka niinyikiriza Ruhanga ngu omwaka ogu atukozire gye nitumusiima ahabw'okuba tuhuriire kandi nitwikiriza Ruhanga ngu omwaka ogurikwija it's going to be marvelous and wonderful yeah. Yeah. Okay, nka nkaiwe omuheereza wa Ruhanga nko nko nka Christian ari okwe omwaka akaguhendiire ata akaguhenderiire nkahi? Yeah, yeah, yeah. Most of times nitukira kureeba abantu botsya ebipiira oshanga omuntu abamwe baza omu bafumu oshanga omuntu yaaza yaaza okwo omu nshozi ngu yagaruka omu kyaro you know like okukora ebintu bya sitaane you know kwonka as a Christian not only Christian kwonka buri muntu weena kikabaire kirungi omwaka oguhenderera omu maisho ge kandi ogutandikira omu maisho ge actually it matters how you have begun your year yeah it matters watandika ota omwaka gwawe foundation wagutandikira nkahi you know wagutandika osinzire wagutandika ori omu za lodge wagutandikira nkahi nkahi you know it matters so I, I think it's my prayer abari okwe to finish their year you know with God yeah they begin their year really in the right way yeah. Pastor nka watugira wamara emyaka ikumi omu buhereza how has been your journey? Oh wow it has been full of challenges it has been full of growth you know everything it's a process you know abantu baingi as young ministers erizooba Ruhanga akakumara kukweta you know ohurira watunga amajuta you begin there right at church you feel like no ministry is a journey eh, notandika mpora mpora oyiga ebintu bingi so nyegire ebintu bingi omu buheereza uh, through submitting to different you know servants of God I respect the generals of God in this city uh, you know abatubandiza omu buheereza oshanga omuntu amazire omuheereza emyaka 30 40 so it really requires to grow and to look after those who, who came before you so I can say uh, 10 years I have seen challenges but they have not broken me but they have built me yeah I have testimony. Okay. Okay, okay. Na ndiyo ninyija nti ni challenges ki z'obwine omu journey egi but wangira nti you've seen challenges. Wow, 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 wow. Okay, the challenges, I can say the challenges, the Bible says that everything works for good for those who trust, who trust him. So the challenges is when God calls you to ministry you have to give up yourself on yourself right you have to follow now it's not your will anymore and and Jesus said to Peter that when you when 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 you're young you used to go where you wanted but when you grow someone will dress you you know and take you where you don't even want so when God calls you to ministry it's no more you it is him you understand so omu buheereza Ruhanga ku akumara kutweta nituruga nitwikiriza Ruhanga atwebembera you know so uh, sometimes you find that you have given up on things that you loved you know this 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 so but uh, I can say it's not uh, you know uh, it's like a challenge physically but it's something good because it makes you grow so that you help others yeah yeah then another thing is uh, you know in ministry that's something people don't know in churches you know we met different people abantu bingi naija uh, aija kumushabira konka aine ebi aine ezindi targets you understand what I'm saying uh, you, you, you get me Ka, kandi abamwe obashanga like uh, uh, obaburira engiri y'amazima they don't want to perceive he's a fake pastor they want to follow you know it's such so those things happen Mbwenu nibaba tempting obumwe. Eh, tempting like how no Eh, nibaasa wagira challenges like some people come with different targets. yeah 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 but God has been so faithful to us That's yeah we that's thank him that's yeah that's yeah good. Okay, uh, pastor um, ekindi kinaninyenda kubuuza uh, what advice do you give to a Christian out there omwana w'omwishiki omwana w'omwojo omusiga omukiikuru ari okwe Okay, the Christian out there, one say I, the Bible says in the book of Exodus chapter 12, eh? Yeah, Omubuurizi, Omubuurizi 12. The Bible says that remember your creator in your in your young age. Remember your creator before the dark days come. So nyowe ninyikiriza ngu omwana w'omwishiki ori okwe, uh, eh, eh, let me tell you, uh, uh, buto nekorera bukuru. Buto nekorera bukuru. So it's very good to know God earlier. It's very good to walk in the ways of God earlier. Omubiri ogu nigubeiha, amaisho g'omubiri nigabeiha, ebintu by'ensi egi nibibeiha. Kwonka omuntu ku okumanya Ruhanga okiri muto, omanya Ruhanga, oyereeba, oza omu nju ya Mukama, okunda Ruhanga, nyencakare bukuru yaawe nooba gye kandi noosiima Ruhanga. Okay. Ah, omuntu ari okwe wahurira ah, obubaka bwa pastor omwishiki yakuhurira. Okay, pastor are you married? Um, not yet, still waiting on God. Um, Kitegerize Ruhanga. Yes, but I know very soon. You know, we don't just marry according to our own flesh. We are waiting on God yeah, for the right time. Okay, pastor, uh, omuntu ari okwo arikureeba Nkole Media TV uh, nabasa kushanga nkahi for counseling or anything arikwenda kwebuuza. Yeah, well, Nkole Media, nikira ku- you know, it's not my first time to be here. Uh, ni tu, twine ekanisa, different churches, konka apparently twine church uh, uh, Rugaga, Isingiro, so ko kuhika aha Mbarara, uh, omu kikoona, oza omu kikoona I think, or in taxi park, you go, you go to Isingiro. So when you, you reach there, you ask Pastor Fred. The church is called Miracle Home International Church. Eh, niho turi, Mukama akozire gye abantu, Mukama abantu bakizire, Ruhanga, Ruhanga akatuha embabazi ezo z'okushabira abantu kukira amazima. Eh, tureebire abantu nibakira, abagumba nibazaara, empumi nizireeba, Mukama akozire abantu baingi, abakozire gye. So that's where we are, yeah, so that's where we are really. Obundi obuheereza bu mwine, mwine buheereza ki? Okay. Uh, I have an orphanage. Twine orphanage okuza Eastern Bududa kwonka nitukiza Ruhanga na Nyakivara okwe nituza kutandika so nk'obuheereza bwaitu Mukama atwetsire ku impactinga amagara g'abantu kubayamba kuhwera the young girls the teenagers so uh, we have uh, an orphanage called Bududa Charity Home eh, munonga Bududa Tirikumanya nkahuriraho ngu ngu okazaho okwe you know you, you worked there in Mbale whatever so twineyo ministry y'obuheereza and even here in Isingiro we do have that we impact the young girl the, the young boys and you know we train them up yeah enfuuzi you know yeah nituziyamba ahabw'embabazi za Mukama. Okay. Aha, niinyenda oheyo obugambo bubiri nainga shi ogambire abakutureeba obugambo bubiri obahendeze n'omwaka murungi ogw'eihore. Amen. So eh, abantu beena abakuratira Ankore Media n'ahandi hoona uh, nimbakunda munonga. Amazina ni Apostle Frederick. Uh, actually you can uh, nimubaasa ku kuza ahead munfollowinga ku you know, social media platforms Aha Twitter and Facebook ninkozesa Apostle Fredrick Musasizi tubaasa kweyongyeraho you know kwongyera kushabaho twena. Mukama ampaire ekigambo ekiri omu Isaiah 49 verse 8. Isaiah 49 verse 8 you go and read there Mukama hariho enyigi z'amaani Mukama azi arikwenda kukwiguraho Mukama abahereze omugisha nitubakunda munonga Nkore media the board you know all of you you know the our sister Joan n'abandi mwena nitubakunda munonga n'abari aheeru hoona nimbendeza omwaka murungi I remain Apostle Frederick Musasizi on behalf of Miracle Home International Churches Uganda we love you and we wish you a happy new year Jesus love you. Ok Nkore Media TV nitubendeza omwaka murungi 2024 until next time bye bye.